Perjalanan ini bukan cuma soal destinasi, tapi juga tentang kebersamaan. Ini bukan hanya tempat wisata, tapi warisan alam yang harus dijaga bersama. Dan akhirnya, kita sampai di air terjun Madale. Ayo, datang dan rasakan sendiri pengalaman yang tidak hanya menyegarkan mata, tapi juga hati. Karena air terjun Madale bukan hanya soal destinasi, tapi tentang hubungan antara manusia, alam, dan rasa saling menjaga.